Halo teman-teman, ketemu lagi di channel Ompong Mancing. Kita lagi mancing nih teman-teman. Nih, mancing ikan wader seperti biasa. Kita pakai umpan sawit. Nih, umpan sawit. Ini umpannya nih. Nih, nah kita potong dadu seperti ini, potong kecil-kecil. Nah ini sesuai muncungnya ikan wader. Nah ini hasilnya lumayan teman-teman. Nih, dapat 3. Nah nih, lumayan hasilnya. Mantap kan? Subscribe ya teman-teman ya. Terima kasih.